Okay, a gonna lear mé lá ar radio ag deire bhí abrán nor a bhí tú RTÉ tosú is a fós nua mar comhfhreagraí polaitíochta. Ceapan gohfuil ag airí go háan bhaid leat sa fust. An bhfuil tú sásta leis an fust go dtí seo a gcunacha? Tá cinnte Darren sin gur taithí ar leithbí an bhfuil is go nuair a thosnaí amach dú bháin a bhí Róm thuige sé sin ach tréidir chéile was i deachlein tógann sé tamil a socrú isteach ach ar chi tréidir chéile mach an tuaithne na teachtaí Dála na seanadóirí ar gachéine hansa na muir éine locht spríl fórneiste go deachlein chun tuaithne ar riine caiún tú socha caiitimh le daoine agus ar chi bhí an túfas a tarloint le reint mé an nuas ha súilech an cín inscring ar Toghchán Uachtaránachta mar sin níléan aspa ábhar in is i gaiith a táirigh le bheith caiinteach a trácht mar sin so bhí an táirm is stocha gur hosting me an am ceart an saoire teachan cín agus Toghchán Mór an na Bacáin so go bhfuil leis. Okay, bhfuil cadreh mai a got an féidir a rá le polaitíochtaí i dteach lein le polaitíochtaí nach léirí an Ghaeilge? Sin an dúháin mó stocha bhí aithna bha go mar reinintá teachtaí Dála gur hena dóirí péiscéile a mo chuid ebre locht na Ghaeilge is stocha mo chuid is mó mar go mín pléile ar bhain rialta agus go mín socha bóla le chorágal a bhartha ach is stocha agus tú stígan tá builin tú le hanachuid teachtaí Dála eile chun tú aithne artha agus an nod bhós leistigh den géad cúpla seachtain ná a héine chur na hinne do riine agus láir le daoine stocha sné chun tú aithne ar riine an tlísan mar sin hí forbíon tú stocha caiideh chun siad san aithne ortsa mar fecinn siad hart a deachlein go rééis unta miniú agus sin gohfuil aithne chu go mar a bhad níos mó daoine na mar bhí rihré péiscéile agus daoine go mí mar brathartha cinnte má bhrisin scéal mór go bheith fá láir le duine éigent chun béidir tuiscin de háitir chums mar an polaitíochtaí chums mar ha daoine caiinteis nó cin stocha dearcatá go daoine le so sin gohfuil aithne bha chu go mar riine agus asúile tú leithne stocha chu a riine níos an dáile fiile gan cúpla seachtain. Okay, that is right. Thomas, can continue for course polaitíochta náisiúnta go háirithe. Son éiríonn muid faoin Dála bheith teacht a ráis an cúpla seachtain a gcunacha. An féidir at acro hort dom le a hall faoi cén cuí dar leat a sheasann an Toghchán Uachtaránachta go dtí seo? Cinnte, well, sé spéisiúil a lí ar nóí le ar thuir a bháin godíise stocha cinnte ar a bapéir ballóide nein is ní Catherine Connolly an teachtadála nas bleach bhí si mó Harbh lua agus bhí cúpla céim chun cín ha si tééis aigehuirtar an saora aigehuirtar na Meán cúpla bouta ach is stocha ha gachaine feide inisir ina Gael agus ar iad na fáil a cúpla lá ar nó Heather Humphreys an tír eile ige Fine Gael an chummernscéal go si mar ar thuir ige Fine Gael hí si héin agus Sean Kelly sais in airce chéile bar sa fartí parlamentí a tainach le cúpla seachtain nó ha takeíocht an fartí bailithe agus melta is go Heather Humphreys agus an chummernscéal bhfuil wad nachfuil dóchan teachtaí Dála ná seanadóirí ag Sean Kelly chun gonéim milfi mar ar thuir so tá de súil a máireach en is gonaim no for Heather Humphreys mar eerhoid doch het in de Gael ach ga geen feide er ian de fáil en er no ha Jim Gavin we loit te geleiders en is pigamiek wil space geheen goed sé man sechte lastig den party a lorg eining gaan een party mis ha aanheid briel den party briel hienstig den party an triich in een mask tacht ma taku gehoskete le Jim Gavin ach Hannig Billy Keller mag techten leis gestoor mag space geheen ag in de sechten ag mag space geheen son Nuacht RTÉ bro hat skult aví na chohu e barti an na fáil annachheid dom goswinter a ha fós dealish de Billy Keller men hun gwil na hedi sinseach taku leis a triich mai all taku le Jim Gavin mar sin han skult son let wordt feinara a annachheid bline e barti an na fáil nachhol sáste le leis le korchige an triich ní hal Martin mar nach nar lauwerselle hon nachher is leis gur chapting goach Jim Gavin mar ar hoir úntoch ige fi an fáil níor fléig se le cosfuinte le choilóí na le coolvíseoí an fartie agus ní se daine ní daine ó hastafe agus go dastí an beidir le hédí Billy Keller polaitíoir duine ón daimh stigwathe mar sin begle fescin gam tu mí be an party dachli chéile ar an mélá a bhí van fór chun proses ranúcháine bheit goch an tiiste flégus ar hoir a ranú ach godíise
takeíocht ag an metrical ag Billy Kelleher agus ag Jim Gavin mar sin bis spéisiúle fiscin callí an coolhín seoirí an fartí agus be an tríiseach Miguel Martin a súil cínte nach gohoise se dailt mór in a fartí hénig agus sin féin is doch a feidir se haar fad a frí siir agus ní bheith cinenne le déan van isá ní bheith cinna dhéanamh go dtí deir a bhí van fóir agus an cinenne mór na a daco siad le Catherine Conley no annach daine nette nette chré miskel a soil go dagóig no a gur siad irhoir da go taining chuntíine agus hamide Mary Lou McDonald loite Canada an fartí ha Pierce Daharty loite leis agus Rose Conway Welsh mar sin ha kinne móle déanamhach ní bheit mi de soile se ginne sin gotí deir a bhí van fóir a loithe. Okay. Tá an tagnamh seo a hafar a gcuin ar an leon agus béis sé ag dul amach ar near fém gan cúpla lá so bé is tócha nóair tain sé amach bé Heather Humphreys rounathe mar iarthóir ina ggéil agus mar dúirt tú an sin ní bheith is a gcuin go cinnte faoi fianna fáil agus sin féin ar fá táimid eile. Okay. Go bhistóm bé an Dála teacht arás ar an 8ú lá dé go hifigiúil bé na polaitíochtaí agus airí rialtas anna gnóthach nuair a hagan an Dála arás a gcunacha nach mé mar tá cinnte mór le déanamh idir cinnte náisiúnta agus idirnáisiúnta nach bhfuil? Tá cinnte siad an seachtú lá déag ag an dáile file an chiaadín son so big seachtain mhór an teachtain samar big an comórt teadóireachta ar siú sa polach mhór ní bhailí ar an séú lá déag san seachtú lá déag agus an tochtú lá déag go dain mar sin big annachchuid is na Kennedy hias ag an teadóireacht befor a buin túsáid as an gomórtas sin mar chun fechtasiíocht mhórí anamh don Nuacht RTÉ is cinnte mar ilhiig na teachtaí gála ar hachláin ha cinnti mór atá reachtaíocht anhachtach ar na bacáin ar nó anchaint fé bhile na gríoch gofa ná rithech rivan saora fé mar a dúirt sa geall an tháiste Simon Harris gur sé náte ar an mille sin a rith an agus a 8ú rivan saora ní reachtaíocha agus go háirthe a bhíonna se scéal an lai an go bhfuil na bannaí cogaigh saithe Israel a bhíoch aníal sí bhanc ceannis na héidan ar fud an an seorpaig ha sé sin achra an isise agus tá beag Israel a díal a good bannaí trí Luxembourg agus sin bua mór ag locht fechtasiíochta an IPSC locht fechtasiíocht ar son na Palestine gur buinech an cinine sa Hamas mar bhí ar sonna fechtasiíocht le fada an freasúra leis annacháintach go dó le fada fé chinine an rialchas ligint de Israel na bannaí sa a dhéal tríd an man canis mar sin a bhíana se an cinine son beag brú mílteach is an rialtas leanúinte agus ghlacha leis na moltaí a bhí ag na teachtaí Dála a bhí ag an guiste am gnóíachtracha a dúirt go gath aí agus seirbhísí a bhís a bheith sanáideh sa reachtaíocht nuasa go chuirfí coscaid ar airí agus ar heirbhísí ó sna loníochtaí míleacha sa bhróch hir. Mar sin cinenne anhachtach se sin nach cuasaí teacht leis hamid chonig mar spiok uafásach an san an teachtain se gohfuil osciún sé vídeag bunne fós gandíden is sa stát fe láthir sin print an arbunne chumach riamh hanna osciún cuaigdíle leanamh ina measc mar sin han rialtas an ispe si a fille agus begarthe dulling lekin is le cuasaí teaachta agus an legan nód an blan teaachta go a cheola teacht do chách agus besiad fehrú mar meid se anna dhifriúile méid ha fógra a hennefénica agus ar nó an 16ú lá a bhí ar fóis an cháin asnéis in bíana ar nó ag gelta ag na Heidi Jack Chambers agus ag Pascal Donahue nach meid berta an uire an no berta cosas marachtála fé mar a bhí blianta eile ní luigh se sin goróhhaile leis a gosfuinte le poblatíre tá súile cúna bhar nó tan costas marachtála an ard nó hen se agus gachrad a tarlóint fé scá Donald Trump agus na tarifi sin an leisgealtá an úsáidig an rialtas nach féidir le bheith flahuiil sin airigid marghealgóil an bagart sa teachtos na stáitianta mar sin ceistúir inis agus an buiseach an haint tosnathe ben mu séad cá náidfar an tairigid agus coms mar dhéon sin a háil go chom nó a méid berta cosas marachtála ar behan le cáúla se bobbal. Agus cean gote leis an canna snéis bé poibleacht maiid an réaltas nach mé mar béisi ag tógáil cinnte margheall ar an plán forbarthe náisiúnta, so tá sé sin cean gote sais leis an canna snéis nach bhfuil? Tá go dain tágus a sé sin leachach legad ar macht an teacht náisiúnta san díoch rih an saoir agus tuigimid
cévé a háil for agus tuigen siad tá sé leachach go godíireach cévé a háil for na tograí mór a stáit sa chanáid a bheith ag blin áithe le sin na níic for torra na luch an plansa luch na dogrisa ceann dem líana nó mar sin cad dhéananig an rialtas le cabhrú leis bodal tá folingt inis díirech blina tá folingt le costas a cuam leanaí inithe difriúla mar sin agus dáilech pakáiste erghine hanna a chanis €1 billion dierchos toen €1 billion a for Meán hanjes luna ne chekate axlish bien remission mar sin big kinemore den vegen realtas so sine an chofromiocht jaart aimsú is an gos meidir Dála agus an plan forber so ta berta. Yeah, Tom Kaint faoin NDP mar capse tá trí sort spoken on NDP tá be kinchi tóga chun codí na tionscanmh chun tusair sna cé trí nó ceir bliana atá amachrán so daibh siúd atá na gcónaí I ceantar ina mé tógraí infrastructure an sa céad trí nó ceir bliana amachrán le deas scéil a bheith daibh siúd nach mé? Kinte tá kainter nóir ar an metro was de blaki is een togra aanhacht of wil kainters se bliam ha erget lekke letrief le nudeling leklisin er not aan tos ospedeel nationten in leni kik wil mil kor hasin er na bakain en die goin is on het aanhachtige weggenson ach zich nu ik zeg zich nu gart maar sin togri moor no an legenach noog an ta Albert jen for lient treiniger voet na tiide goma rud an hachtach go ach a richt an taige ceartta chuir leataíomh agus an obair chuir a grís leistigh dus na teoir nach amatá leach amach.